Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketika ada seseorang mengucapkan salam, "Assalamualaikum," ka'dinto kalau diterjemah, "Moghâ-moghâ ajunan sadhâjâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala." Tentu jawabannya harus yakin, tegas, dan kompak. Waalaikumsalam, èngghi kèyaè, moghâ-moghâ padâ èpasalamet sareng Allah. Hidup di masa pandemi virus corona, tidak semua pengajian dan kerumunan berlangsung aman dan lancar. Rangkaian Rihlatud Dakwah kaulâ selama 1 bulan Sya'ban, ka'dinto ada 17 pengajian yang digagalkan. Alhamdulillah, neng è dinna' rèya, tepatnya di Kertagena Lao', berjalan aman, lancar. Alhamdulillah. Walaupun sebenarnya harus tetap memakai protap kesehatan, aturan pemerintah, memakai masker, menjaga jarak, dan mencuci tangan. Kaulâ nyambi masker. Coma karna sampèyan ta' ngangghuy, ghi' èsabâ'. Artèna apa? Iyâ, ngadu kebbal berarti neng è dinna' satèya. Dhâddhi, mon ghulâ ta' ngangghuy masker, oleh karena memang cukup syarat untuk melepas kaulâ. Social distancing kaulâ ampon 3 meter sampèyan. Observasi terakhir kedokteran itu bahwa virus bisa pindah ketika jarak antar satu manusia dengan yang lain nèka 1 meter. Ghulâ 3 meter nèka. Kaka' sama la 6 meter. Dhâddhi ghulâ lepas. Karena virus ta' bisa alonca' ka kaulâ. Mon sampèyan, po' satompo' berarti sampèyan. Lah, ketika kemudian ikhtiar manusia itu diabaikan, masker ta' èangghuy, social distancing juga tidak lagi dijaga, maka tinggal satu pertahanan akhir. Orèng Islam rè dâ' remma ad-du'a silahul mu'minin, bahwa doa itu adalah senjata bagi orang, ingat. Minta salamet, minta ka Allah. Minta bârâs, minta ka Allah. Minta lanjhâng omor, minta ka Allah. Salah satu di antaranya doa itu ya salam itu. Assalamualaikum nèka du'a yang dilempar bân kaulâ ka sampèyan. Moghâ-moghâ panjhennengngan salamet, mestinya segera ditangkap dan jawab, "Waalaikumsalam." Èngghi kèyaè, moghâ-moghâ padâ èpasalamet sareng Allah. Coba èolangna polè. Ra'-para' pasa biyasana bânnya' rèng matè. Ayo padâ jawab. Biyasana sala pasa'an ghi' entar ka bâ' duwâ', lo' tello' dâ'. Terros jiyâ nyambhung jiyâ biyasana. Moghâ-moghâ padâ èpalanjhâng omor, èngghi. Coba sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, berarti padâ terro lanjhâng omor. Fa idza su'idal khatibu 'alal mimbar, fala yatakallamanna ahadukum, wa man yatakallam faqad lagha. Apabila seorang muballigh sudah mulai bicara di atas mimbar, mon la kèyaè molaè abu-dhâbu, "Fala yatakallamanna ahadukum," tolong perhatikan, hènga' sè è bâbâ jhâ' rammè sakalè, èngghi. Kalau di atas bicara, di bawah juga bicara, faqad lagha, maka sia-sialah pengajian malam ini. Rogi biaya, rogi tenaga, rogi bâkto, èngghi. Kaulâ ampon nem arè bâdâ neng è Madhurâ. Ini adalah yang terakhir, dan setelah pengajian ini kaulâ langsung abâli ka Jhâbâ. Jadi, 7 hari saya tinggalkan pesantren saya sendiri. Saminggu kaulâ adina lembaga pendidikan kaulâ dhibi', sè palèng nèser kaulâ adina ma' nyaèna pon saminggu. Dia hanya bisa menyapa saya lewat WA setiap malam. Baru saja dia pulang, "Kak, posisi di mana?" Saya salah langsung jawab, "Percayalah, saya selalu ada di hati kamu kok selamanya," saya bilang. Mangkana, dâremma carana mon pangajiân la èmolaè, ansitu wasma'u. Ansit tenang, wasma'u mendengarkan apa yang disampaikan oleh para alim. Moga-moga sè hadir sadhâjâ nèka ètotta'na barokah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekali lagi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa iz qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idzuhu qala, "Ya bunayya, la tusyrik billah, inna syirka la zulmun azim." Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Hadaratal kiram, masyayikhinal afadil wa ulama'anal kurama, para masyayikh, para kiai, sadhâjâ asatidz dan asatidzah, wabil khusus Kepala Madrasah Diniyah Takmiliyah Awaliyah Miftahul Ulum, tepatnya di Desa Kertagena Laok, Kecamatan Kadur, Kabupaten Pamekasan. Beliaunya Oh, jhâ' ghellâ' è kasem, biar. Ustadz Muhammad Sa'i yang saya banggakan tentu. Mungkin ada jajaran aparat desa atau muspika. Saya lihat tadi di luar ada jajaran dari kepolisian, Kapolsek, Kecamatan Kadur, jajaran juga dari TNI barusan, mungkin dari Danramil atau yang mewakili, semuanya yang saya banggakan. Hadirin kaum muslimin muslimat, para wali santri, wali murid rahimakumullah. Bersyukur kepada Allah, malam ini Al-Fakir Abdul Malik Sanusi bisa dipertemukan dengan masyarakat Kertagena Laok. Kaulâ jembhâr, kaulâ bhunga, kalau tidak salah ini merupakan pertemuan awal yang saya ingat sepanjang kaulâ odi', Ustaz, buru mangkèn paju ka Kertagena Laok. 27 taon kaulâ jadi muballigh. Alhamdulillah, baru kali ini ghulâ bisa hadir ka ka'anto. Ini merupakan pertemuan awal yang mudah-mudahan terus berkelanjutan, èngghi. È dhunnya apolong, neng akhèrat moghâ-moghâ padâ èpapolong è sowarghâna Allah. Amin ya rabbal. Kemasan acaranya dalam rangka haflatul imtihan yang ke-57. Luar biasa. 57 taon. Berarti berdirinya tahun? Ghulâ ta' onèng, bârâmpa berarti. Sè jelas la setengah abad lebih nèka. Alhamdulillah, berarti nèka abit ampon, Kiai. Dan terus bertahan sampai mangkèn. Alhamdulillah. Para hadir, para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, ngèrèng adu'a dhimèn, seperti doa yang biasa dibaca oleh Baginda Rasul ketika memasuki bulan Rajab, bulan Sya'ban, yang masyhur kita dengar, nèka du'ana Kanjeng Nabi, "Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Roma." Kalau saya terjemahkan, "Allahumma, adhu Ghustè, barik lana, moghâ-moghâ ajunan aparènga barokah Ghustè, lana dâ' bâdhân kaulâ, fi Rajaba, è bulân Rajab telah berlalu, kita memasuki bulan Sya'ban akhir. Pertengahan, ghi. Lah nèka Kanjeng Nabi melanjutkan doanya, ta' cokop ghân bulân Sya'ban. Tapi beliau melanjutkan, "Wa Sya'bana, ay wa barik lana fi Sya'ban." Totta'èn barokah jhughân abdhi dhâlem Ghustè è bulân, "Wa ballighna," padâpa'aghi omor bâdhân kaulâ Ghustè, palanjhângaghi omor bâdhân kaulâ Ghustè, Ramadhana, lanjhâng omor dâpa' bulân, ngèrèng, asareng dhimèn, noro' bunte'. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Para hadir, moghâ-moghâ kaulâ bân biyân sadhâjâ èparèngana barokah. Doa Nabi selama beliau masih hidup selalu memohon keberkahan dalam hidupnya. Ghulâ ta' pernah Nabi nèka adu'a, "Moghâ-moghâ dhâr soghi engko'," ta' pernah. "Moghâ-moghâ engko' dhâr tèngghi pangkat jabatan," ta' pernah mènta ghânèka Kanjeng Nabi. Hadir ka parkabinan doa Nabi, "Barakallahu lak wa baraka alaik." Mesti barokah, na', barokah. Maso' ka bulân Rejjeb, barokah polè sè èpènta. Nyaris tidak pernah saya temukan Nabi adu'a dhâr soghi. Malah doa Nabi yang saya temukan di beberapa kitab hadis itu, du'ana Nabi ka abâ'na dhibi', "Allahumma ahyini miskinan, wa amitni miskinan, wahsyurni fi zumratil masakin." Ya, du'ana Kanjeng Nabi, rè. "Ya Allah, hidupkan kami dalam kondisi miskin. Wa amitni miskinan, pamatèyaghi abdhi dhâlem, Ghustè, dalam kondisi miskin. Wahsyurni fi zumratil masakin, bân papolong abdhi dhâlem pagghi', Ghustè, beserta mereka-mereka yang miskin." Nèka du'a sè ta' pernah èangghuy bân ommatta. Heran, ya. Tadâ' sè bângal kèya. Sampèyan pernah du'a dhâr miskin? Jhâ' sampèyan rogi sakonè' dhâghângan otabâ usahanya, woh, nyarè dhukon ka man-dhâ'emman dâ' la. Ma' masih gagal terros neng kanto ghulâ kèya. Kanjeng Nabi selalu memohon miskinan, miskinan. Tapi ini doa Nabi untuk pribadi. Kenapa? Karena mon Kanjeng Nabi miskin, nèka jejjhek pagghun, Pak. Tidak kemudian melonggarkan dirinya untuk tidak beribadah kepada Allah. Sekken Kanjeng Nabi, dhâddhi ta' masalah. Tapè Kanjeng Nabi mon ka ommatta ta' adu'aaghi miskin. "Allahumma ja'al ummati kafafa." Ya du'ana Kanjeng Nabi beda kepada umatnya. "Ya Allah, jadikanlah umatku kafafan, sedang-sedang saja." Kenapa? Karena kalau terlalu fakir, kemungkinan orang itu dekat dengan kekafiran. Misionaris Kristen yang ada di desa-desa dulu nèka, Pak, bânnya' karena terlalu miskin rèng Islam, ta' noro' ka rèng Kristen. Kenapa? Ghun pèra' orè du'uman emmi, bherrâs, sè penting hari Minggu hadir ke gereja. Jhâ' 10 kilo, emmi bârâmpa dus dâ' iyâ. Bânnya' sè noro' ka gereja, Pak. Kenapa? Terlalu fakir. Bhender sè èdhâbuwâghi Kanjeng Nabi, kèr-fakir ghâllu, bahaya. Tako' ta' sekken neko' aghâmana Allah. Ghi-soghi ghâllu bahaya kèya. Kan ta' èdu'aaghi soghi. Ta' tanto orèng soghi rè lambâ'. Iyâ, berri' kèya ènjhâman dhâng-kadhâng rèng soghi rè, kèng bungana cè' rajâna. Iyâ, bânnè ènjhâman. Ta' tanto sè nyombhâng ka madrasah rè sè ghi-soghi, ta' tanto. Bân ta' tanto sè nyombhâng sè semma' kadhâna. Dhâng-kadhâng sè jhâu sè nyombhâng, lèbât rekening dhâng-kadhâng. Sè ma'-semma' adâ' rè. Lah, artèna apa? Tergantung panggilan jiwa. Mangkana Kanjeng Nabi dhâr èparèngana, soghi dhâr barokaa, sedang-sedang saja dhâr barokaa, melarat sekalipun menerima terhadap pemberian Allah. Karena soghi ujian, melarat ujian, padâ. Sapa sè kowat dhâggi'? Soghi ta' tanto bhâjâng ibadah. Ghudhâng bâdâ è bârâ', ghudhâng bâdâ è tèmor, pabrik bâdâ è Sorbhâjâ, dhâng-kadhâng solatta dâ'-tadâ' neng è jhâlân, dhi. La asar, la rèya', dhi. La rèya ta' kowat ka ujian berarti. Hidupnya hanya ada di depan komputer, kalkulator, sè pècè' malolo. Jama'a mala wa addadah, dia selalu menghitung-hitung hartanya. Dia selalu menghitung-hitung labanya dalam kehidupan. Wailul likulli humazatin lumazatin, alladzi jama'a mala wa addadah. Yahsabu anna malahu akhladah. Mereka mengira kalau kaya, dia akan kekal abadi dalam kehidupan dunia. Jhâ' mon soghi ta' kèra matè, ca'na sapa? Orèng mon cè' la èpamatèya bân Pangèran, ta' osa adhânte' malarat, Pa'. Soghi matè. Bhender. Ta' osa adhânte' ambuna jabatan, wakil bupati Pamekasan matè. Ghi' ta' ambu kana dhâddhi wakil. Orèng mon cè' la èpamatèya bân Allah, ta' osa adhânte' koros, lempo matè. Mala sè koros dhâng-kadhâng sè èdina bân malaèkat, jhât. Dina la mon sè koros, matè dhibi' dhâggi' jiyâ, jhât, la. Para hadir, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Jadi, urusan ini adalah bagaimana kita menerima terhadap pemberian yang diberikan oleh Allah. Ini namanya zuhud, ini namanya qanaah. Dalam ilmu bahasa Arab tasawuf, ini harus ada pada jiwa seseorang. Terutama masa-masa Covid nga' satèya rèya. Bânnya'an virus yang mematikan, bânnè jhân tako' ka virus, tapè tako' ka Allah. Arèya sè dhâng-kadhâng lik-tabâlik orèng. Karna arapa sè mamatè Allah, sè aberri' odi' Allah, enjâ' arè polana madrasah diniyah, na' rèya. Kan èpatekka Pangèran kabbhi engko' sè. Mon jhât lakar virus sè mamatè, Pa', mesthè empèyan matè kabbhi, Pa'. Coba ghulâ tanya ka empèyan. Sebelum ada virus corona, bâdâ orèng matè napa bhunten? Hah? Mèka sè lebbi bânnya'. Atau sekarang sudah divaksin di seluruh Indonesia. Mangkèn nèka teppa' kabâgi'na ru-ghuru rè marè rèya. Bâdâ sè alasan pelengngen, "Sudah, Pak, saya sudah divaksin, Pak, padahal kita marè." Artinya apa? Katakan sudah 99% vaksin sudah menyebar di Indonesia. Bahkan pemerintah suatu saat akan mengumumkan bahwa Indonesia zero, 0% dari vaksin. Suatu saat begitu. Empèyan jhâ' nang-tennang, matè pagghun bâdâ. Bhender. Karena kematian tidak terkait dengan penyakit, dengan vaksin. Kematian itu adalah ajal. Kematian itu adalah batas kontrak kehidupan manusia. Dhâddhi, kaulâ bân empèyan pagghun matè, Pak. Iyâ, mon la jhâ' sakèng ghun pèra' karna masker, iyâ. Bupati Dadang, Situbondo matè kena corona. Wakil Wali Kota Probolinggo matè kena virus corona. Dimma sè lebbi bhâghus bân bupati masker, coba? Mapan bân bupati. Satpol PP-na bânnya', ro. Meja bân arè desinfektan, semprot-semprot, mik mon pidato, swat, sempet, Pak. Matè ra mongghuwân virus la. Jhâ' bânnya' sè matè kadâ' rèya bupati. Malem biyan sè dhâng-kadhâng ta' ngangghuy masker. Ngarè' ka ghâl-tegghâl. Mon sè manyorebbhâr tèghâr entar ka lo'-colo' dhâng-kadhâng. Jhâ' bârâs nèka biyan. Apa kèng la ceremmet virus ka biyan kaulâ ta' paham. Mangkana dâ' remma carana, pabânnya' mènta dâ' ka Ghustè Allah. Mènta bârâs, mènta ka Allah. Mènta rejhekkè, mènta ka Allah. Ini adalah keyakinan. Ini adalah ajaran. Ini adalah keimanan. syarrihi wa khairihi minallahi ta'ala, bahwa jelek bagusnya yang terjadi di alam semesta ini semua atas kehendak Allah. Lagi ini ketanamkan gini. Empèyan mon ghi' imanna kowat, ènthèng odi', Pak. Bâdâ virus, empèyan pagghun senyum. Arapa? Iyâ kabbhi sè madhâddhi Pangèran. Virus jiyâ sè maso' ka Indonesia la bâdâ jumlana. Sekian virus sè maso' ka Indonesia, cè' pon dâri takarna Pangèran. Bahkan virus la cè' andi' tanggung jawab masing-masing la. Bâ'na sè kèkè' rowa, rowa, rowa sè kèkè'. Mon ta' tamaso' ka catetan jiyâ, makè terrang anga' empèyan ta' kèra èpaso'è bân virus. Ngghi napa bhunten? Makè la ngèkè' buru bânnè, bânnè ripin sè soro kakan. Kan pajellas nyama jiyâ mè' ta' sala virus jiyâ dhâggi'. Ngghi napa bhunten? Mangkana dâ' remma mangkèn, ayo pengembalian keimanan. Haflatul imtihan mangkèn nèka, Pak, torè adu'aaghi ana' poto ghulâ bân pèyan kabbhi, menyadarkan kaulâ bân pèyan kabbhi, agar ghulâ bân pèyan manusia pandai bersyukur kepada Allah. Itu aja. Orèng sè pènter asokkor sowarghâ la. Orèng sè ler-mellerrè kan sè ta' endâ' asokkor. La èberri' cèthak bân Pangèran ta' endâ' èghibâ bhâjâng kan meller. Mon mellè cèthak jiyâ bârâmpa? È dâlem cèthak jiyâ bâdâ otek, sè aberri' otek, wallahi Pangèran. Otek empèyan memorinya jauh lebih dahsyat daripada memori card HP yang ada di sini, card Samsung. Empèyan mellè memori card HP yang ratusan giga, ratusan ribu. Mangkana dhâddhi empèyan ribuan giga otek. Rèya, yang ratusan giga rèya, mon èangghuy kaangghuy a-download data, terros rekam empèyan a-download YouTube, rekam malolo, afoto empèyan, akhirnya overload. Possa' ta' mampu menampung data rè, lemmot, Pak. Cekka'-cekka', para' hang HP la. Empèyan molaè lahir sampè' omor 50, empèyan molaè lahir sampè' omor 60, otek empèyan pagghun alèkser, Pak. Ta' mot-lemmot. Padahal otek jiyâ la èghibâ atanè, èghibâ mèkkèr madrasah, èghibâ mèkkèr binè, èghibâ mèkkèr ana'. Wallah, Pak, otek yang diberikan Allah itu memorinya dahsyat. Omor 60, ghi' enga' ka kancana, jhâ' padâ alumni dimma jiyâ. Bârâs bân, Ka', bârâs, Lè'. Kan berarti ghâgghâ memorinya. Nyatana paparèng dâri Allah jauh lebih dahsyat bagusnya daripada memori card HP ciptaan manusia, teknologi yang dikagum-kagumkan oleh manusia. Sayang kita manusia tidak terlalu banyak bersyukur kepada Allah. Menga'an ka HP, huh, tipe baru jiyâ. Otek empèyan nèka luar biasa, Pak. Sè dhâng-kadhâng empèyan menga' ka orèng laèn. Lha ghânèka sè dhâng-kadhâng èazab ta' èpangghi bân Pangèran. La èberri' otek mapan, ta' endâ' èghibâ asojud ka Ghustè Allah. Ini namanya manusia yang tidak mau bersyukur kepada Allah. Ayo, ayo, mèkkèr mangkèn. Empèyan nèka molja dhâddhi manossa, Pak, kan empèyan endâ' ibâdâ. Empèyan nèka molja dhâddhi manossa, Pak, kan empèyan nèka endâ' asolat. Empèyan ghi' endâ' ajum'at, empèyan ghi' endâ' apasa, berarti Anda mampu mempertahankan kemuliaanmu sebagai manusia. Bhender napa bhunten? La jhâ' sakèng empèyan, Pak, ta' endâ' asolat, Pak. Napa bhidhâna bân sapè? Coba kèr, mon sapè ngakan malolo kan, ngakan, ngènom, akemmè, calathong, Pak. Tèdung polè. Mella' ngakan polè. Coba pèkkèr. La jhâ' sakèngnga manossa rèya mengabaikan adzan di waktu subuh. Tarhim la ta' èdhing-ngèdhingngaghi. Padahal salèng majendhâr kanan kiri jiyâ la. "Assalatu wassalamu alaik." Kan ibu subuh, "Ya imamal mujahidin." Bu subuh. Mè' bâdâ ngala' wudhu, langsung ka tegghâl, Pak. Mè' bâdâ asolat subuh, langsung ka pasar, Pak. Dia abaikan perintah agama. Dia lalaikan sholat dan menyembah kepada Tuhannya. Maka sebenarnya yang dia cari cuma makan, uang, makan, uang, kenyang, tèdung, akemmè, calathong, Pak. Tèdung polè. Siapa manusia itu? Dia sapi. Cuma berbentuk manusia. Kenapa? Karena mereka tidak mampu mempertahankan kemuliaan dirinya sebagai manusia. Paham lagi? Mangkana Qur'an èdhâbuwâghi, "Ulaika kal an'am." Orèng sè ta' andi' atè, mata la ta' ngèdhing ka kabhâghusân, kopèng ta' ngèdhing ka kabhâghusân, mata la ta' tao kepada kebenaran, kal an'am, mereka sebenarnya hewan. Bal hum adhal, bahkan mereka lebih sesat daripada binatang. Itu di Quran. Coba ghulâ tanya ka sampèyan. Mon bâdâ ebbhu' ngakan nyèyorra tatangghâ, bâdâ ebbhu' apamèt ka sè andi' nyèyor? Enjâ', jujur la, pola mè' bâdâ. "Assalamualaikum, assalamualaikum," mè' bâdâ ebbhu'. "Ko' mènta tugghâna ko' mè'." Ada kan? Apa bedanya ketika manusia entar ka tegghâl pas nganalè tugghâna rèng laèn? Ma' bânnya' tugghân, ma' bâdâ kopyor, ya. Ma' bâdâ nyèyor, pas ètampong, èkakan neng è tegghâl tanpa izin kepada orang yang punya. Mereka tupai. Ajâriyâ ebbhu' kèng berbentuk manusia. Kenapa? Gagal dirinya mempertahankan kemanusiaannya. Èngghi napa bhunten? Mon ebbhu' palèng neng du'ân sè kès-kès. Èngghi entar ka tegghâl, pas èlang ebbhu' bulong du'ân, grubbhu'. Tapè mon bâ'na ka tegghâl, pas du-tondun sè èlang. Aghur jâina ebbhu' sè mèkol la malo. Orèng jiyâ kèng abentuk ebbhu'. Nah. La dâ' remma carana satèya malè molja. Ana' dan kita malè molja, mempertahankan nilai kemanusiaan malè ghâghâ. Ayo ana' ghulâ bân sampèyan didik agar dirinya paham ajaran-ajaran agama Allah. Ibu, sampèyan terro moljâ'âna bhunten ana'? Di Quran kan jelas, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Dua mon terro molja odi', sèttong amanu, iman kepada Allah. Ini adalah kewajiban yang sifatnya qalbiyah. Keyakinan, keimanan. Jhâ' lamon è dhunnya rè bâdâ sè ngator. Bâdâ sè ngator. Sampèyan nèka bânnè di'-odi' dhibi', Pak. Bâdâ sè ngator. Bhender napa bhunten? Mon jhât sampèyan mampu, ka sampèyan dhibi' andi' kamampuan, mesthèna tadâ' orèng rè sè nyello cèthak. Mon jhât sampèyan mampu ngator abâ'na dhibi', ta' kèra bâdâ orèng sè endâ' sakè' tabu'. Ta' kèra endâ' orèng diabet, ta' kèra bâdâ orèng sè stroke, ta' kèra bâdâ orèng sè endâ' malarat, pagghun terro soghi kabbhi. Bhender napa bhunten? Ana urid wa anta turid, fa innallaha fa'alul lima yurid. Kita sama-sama punya kehendak. Mon la Pangèran sè akarep sakè' ghighi, sampèyan pagghun ngadudu, Pak. Makè sampèyan pon ta' terro sakè' ghighi. Lalu ada apa? Berarti ada kekuatan lain di sekitar kita. Di sekitar kita ada kekuatan lain di luar kita. Siapa? Adalah kuasa Allah Subhanahu. Kanto lè bong-sombong. Mon andi' otek jiyâ kèbâ sujud sebagai bentuk syukur kita kepada Allah. Coba, Bu, Ibu, jujur, mon Ibu andi' lakè bisa ngajhi Qur'an, senneng ta' senneng? Ibu mon pas andi' lakè bisa ngimami sholat, senneng ta' senneng, yu? Alhamdulillah, kèdingngaghi, Pak. Sampèyan bârâmpa kalè ngimamin salama dhâddhi lakè gini? Ngakè-ngakè. Ghulâ dhâng-kadhâng mon kalowar malolo, ma' nyaèna, mon pon ghulâ ka Pontianak ri'-bâri'na bâllung arè. Apa yang diminta oleh, "Pulang, Kak, ya, pulang. Jangan cuma berdakwah di luar. Ghulâ terro berjamaah bân sampèyan, Anda punya keluarga. Qu anfusakum wa ahlikum nara." Mon pon ma' nyaèna ngoca' kènè' molè ghulâ. Jhâ' ajâgâ orèng malolo sampèyan. Ghulâ pas ta' èjâgâ. Jhâ' ajâgâ ana'na orèng malolo sampèyan ka madrasah-madrasah. Ana'na sampèyan dhibi' ta' èburu. Sènga', Ka'. Qu anfusakum, urutannya jaga dirimu. Wa ahlikum, baru keluargamu. Buru ka orèng laèn. Ta' wajib andi' santrè. Andi' santrè bânnè syarat kaangghuy maso' sowarghâ, Pak. La jhâ' sakèng santrè rè pas syarat dhâddhi maso' sowarghâ, dhâddhi kèyaè kabbhi orèng rebbhu'ân morèd. Ta' wajib, sè wajib macerdas ana' rè pa'-embu'en. Empèyan sè andi' ana' sè wajib, Pak. Wa ayyu'allimahul kitaba idza aqala, macerdas ana', mapènter ana', tanggung jawab orang tua. Sè aghâbây kan empèyan. Sè nyaman kan empèyan. Sè tèghâr lang-taèlang otekka kan empèyan. Sè tèghâr ngep-nongngep kan empèyan. Ma' sè la dhâddhi ana' èterraghi ka kèyaè, coba kèr-pèkkèr. Tèghâr biru kèyaè morok. Eppa'na kala' ko'-roko' adhi' bungkon. Embu'na lè'-sellè' mollè adhi' bungkon. Sè la 6 taon la ghâghâ', la pènter ana' ollè 4 taon, èkonè'è pas sè pènter èberri' sè ghendheng polè kèya. Kan bânnya' kèyaè matè rombongan sè tenga' rèya. Èberri' wet-ruwet malolo kèya. Dhâddhi kèyaè rè ta' wajib andi' santrè, kecuali bâdâ orèng ngatarraghi ana', iyâ jhâ' tola', karna ini amanah dâri Allah. La jhâ' sakèng ta' andi' santrè, ta' dhusa lho, Pak. Ghulâ nèka lahèr jhât pon emba kèyaè, aba ghulâ kèyaè. Dhâddhi aba ghulâ sèdhâ langsung ghâgghâr ka ghulâ pasantrèn. Ta' osa pèlèyan, jhâ' bhender. Langsung dhâddhi kèyaè ghulâ. Arè mon ana'na kèyaè bân. Ghendheng ta' ghendheng dhâddhi kèyaè pagghun. Ontong ghulâ ta' dheng-ghendheng ghâllu, Pak. La sala nasib dhâddhi kèyaè. Aduh, ya Allah. Songgu nyaman dhâddhi kèyaè. Macerdas ana' dhibi' rè rèpot. Mapènter ana' dhibi' rè rèpot. Tadi kan saya katakan, "Qu anfusakum." Jaga dirimu dan anak keluargamu juga, istrimu jaga. Ma' macerdas ana'na orèng, jhâ' ana'na dhibi' ghi' ta' tao maca Qur'an. Ma' marènta orèng asolat, jhâ' bâ'na lèk bân arè konjhângan malolo ta' tao ngimami. Kan todus paghi' ka paghi'. Bâ'na caca malolo, Pak. Nah, dhâng-kadhâng terjadi ka atè nèka. Torè sampèyan ngabâs ghulâ. Jhâ' dhu'-nondhu', ngèdhâm sampèyan mon dhu'-nondhu' marè. Èngghi napa bhunten? Macerdas ana' dhibi' rèpot. Mapènter ana' dhibi' rèpot, ana'na tatangghâ ètompo'è bengko. Orèng jhâ' la-mellèr dâri bengko, napa ètompo'è bengko. Bâdâ sè mamondhuk rè bânnè polana macerdassa ana'. Wallahi, bhântana rèng towana dhibi' ka ghulâ, Kè. Ta' mampu ghulâ pon, Kè. Mellèr ana', Kè. Èsabâ' kanto bengko. Kan pelengngen ghulâ mèkkèr ghini. Bânnè niyat mamondhughâ. Polana ta' kowat ka mellèrra ana'na, pas ètompo'è bengko. Èghâris bengko la, èberri' palang mèra, jârèya arè bahaya, arè. Bahaya santrè rè, dâ' ko' pèkkèran. Mon leppa'na ta' mampu, bân pas èbâghi ka engko'. Iyâ, mon santrè konana ghâghâ. Kenapa? Ini yang perlu diperhatikan, Pak, Bu. Empèyan mon mamaso' ana' ka madrasah, empèyan mon maso' ana' ka pesantren, tolong niatnya itu yang benar. Napa niyatta kèyaè? Di samping mencari ridho Allah, na' ka pesantren, ka madrasah, nyarè barokah, na', itu yang betul. Ka du'a ghellâ', abâli ka ghellâ', jhâ' nyarè cerdas. Mon kemma nyarè cerdas, banyak lembaga lain yang barangkali fasilitasnya lebih lengkap, komputer, termasuk juga lab dan segalanya. Tapi ingat, bukan itu yang dicari. Mon ghun pèra' nyarè cerdas, Pak. Mon ghun pèra' nyarè cerdas, banyak orèng cerdas, tapi ta' bhender. Bhender. Ta' tanto orèng cerdas bhender. Orèng mon la kadhung ana'na empèyan cerdas, tapè ta' barokah, ghânèka sampon rajâ matompesan sertifikat tanana eppa'na bâ' lebbi. BPKB bâghâdhi, para' èsita la. Ca'na eppa'na, "Ma' èsita kabbhi, Na'." "Tennang, Bah, tennang. Ngètek kadâ' empèyan è budi." Arè cerdas kèng ta' patè ghenna akhlakka. Bhender napa bhunten? Makanya di Quran selalu digandeng amanu wan utul ilma. Di samping beriman harus berilmu. Ilmu malolo ta' beriman sama-sama bahaya, selalu bergandengan. Iman, tapè ta' andi' èlmo, ghânèka nyamana terro mapènter. Jhâ' ghi' ta' tao sarat rukonna solat la ngimami. Pas nèkang. Tabâjângâ pas nèkang. Can ma'muma. Bâdâ masalah lem sarong arè berarti. Mon tèghâr nga' rè. Mè' kang la lebbârâ salajâ apa è dâlem? Bâdâ sè dâ' iyâ, pas ètampè nga' rè. Pas èkowa. Mon capo' angèn, abâs. Kèrè sè nongngep apa jâ. Maaf, Pak. Odi' ka iman, odi' ka parcajâ ka Allah, tapi tidak didasarkan kepada Wa kullu man bi ghairi ilmi ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Sih, ma'-masemma' ka Pangèran. Enga' sè tegger ta' tao ka orèng, padahal sala, Ustaz. Bâdâ èlmona, sholat juga ada ilmunya, loh. Aqwalun wa af'alun muftatahatun bit takbir wa mukhtatamatun bit taslim bi syara'ita makhsusah. Kan gitu. Aqwal itu apa saja dalam sholat? Af'al itu apa saja yang termasuk rukun? Di samping takbir, rukuk, dan sujudnya, gimana sujudnya Kanjeng Nabi? Bagaimana rukuknya Rasulullah? Jhâ' ghulâ bân pèyan kabbhi jhâ' la ta' kacapo' ka Kanjeng Nabi, bhender? Bhender, Pak? Bâdâ sè kacapo' ka Rasulullah? Nyongjung, Pak? Adâ'. Ghulâ bân pèyan mella' Kanjeng Nabi jhâ' la sèdhâ. 1444 taon pèyan, pon, èdina Kanjeng Nabi. Padahal Nabi berkata, "Afdhalul qurun qarni." Paling bagusnya masa ya di masa Rasulullah. Contoh aghâma langsung ka Kanjeng Nabi. "Shallu kama ra'aitumuni ushalli." Ayo tang ommat kabbhi sholat seperti kamu melihat aku sholat. Ghâgghâ' mon sahabat. Kanjeng Nabi atakbir. Èkennalè bân sahabat. Tèndhâ, persis, pas. Ta' osa mokka' kètab, langsung ka Rasulullah. Kanjeng Nabi aruku', èabâs bân sahabat. Kanjeng Nabi asujud, èolatèn bân sahabat. Tèro, Pak, persis. Ghulâ bân pèyan mella' Kanjeng Nabi la tadâ'. Ghuruna bânnya' ta' padâ satèya. Alumni-alumni, rè. Jârèya sè neng kadhâng bâdâ sè nèkang. Can sè laèn, ah, ma' tèkèr masang kuda-kuda dâ' iyâ. Sè ta' acaro ghâbân malaèkat. Sè cem-macem alasan, la. La mangkana dâ' remma carana, ilmu ini penting. Pelajaran ini penting untuk kemudian kita ajarkan agama. Sapa sè wajib ngajhârin ana'? Iyâ pa' embu'en, Pak. Sè ghâbây kan biyân. Dhâddhi mon bâdâ bapa' ebhu ta' ngajhârin ana' tao ka aghâma, sampè' ana' ta' asolat, sampè' ana' ta' azakat, sampè' ana' ta' apasa, bukan karena melanggar perintah agama. Ana' jhâ' ta' tao jhâ' mon pasa'an rè wajib. Mabuk bân arè, ta' tao jhâ' mon mabuk adalah larangan dari Allah, "Ala kulli dzambin ya'maluhu," seluruh dosa ana' paghi' èenca'aghi ka rèng seppona neng akhèrat paghi'. Kenapa? Salahnya orang tua. Mangkana jhâ' ter-pènter ghâbây ana' mon ta' tao macerdas, biyân. Ma' mon soro aghâbây. Polana bâdâ Covid, lockdown ka'dinto kèya. Arapa mon lockdown? Smackdown bân arè ka'dinto. Marè malolo. 10 taon akabin, la sasanga'anan. Coma bânnya' merdhi, Kèyaè. Sih, èangghep patarangan apa sè binè'? Bânnya' ana', silahkan. Hanya persoalannya apa? Persoalannya cuma satu. Ajari anak agar anak itu paham ilmunya. Ghânèka, Pak. Mangkana mon andi' ana' empèyan kodhu adanin. Pola bâdâ sè alako ka Kalimantan. Pola orèng Kartagena bâdâ sè alako ka Jakarta, ka Bali, ka Malaysia, atau ada yang kerja di Saudi Arabia, mon teppa'an binè ngalahèrraghi molè. Cuti. Dinèra malè ka nompa' pesawat. Kenapa? Karena ini basic keimanan, penanaman keimanan sejak awal. Lahir anak, rekkep adanin, pas. Sebelum dia mendengar apa-apa di kehidupan ini, anak lahir, kopèng kanan adanin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyapcap aèng mata rèng towa lakè'. Ya Allah, na', Tuhanmu Allah, na'. Ngetter rèng towa. Memasukkan nilai iman tatkala dia lahir. Bapa'an bâ'en rè Allah Pangèranna, na'. Acerrèng eppa'. Èbhu'en bâ'en rè Allah Pangèranna, na'. Tatangghâ Kartagena rè kabbhi Allah Pangèranna, na'. Allah dan Allah katakan. Kenapa? Agar memori anak terekam dengan nilai iman dan tauhid kepada Allah. Kabâlâ ka ana'. Ta' sadusaè andi' ana'. Artèna ghi' lahir sudah menanamkan nilai iman dan tauhid kepada Allah. Iyâ. Iyâ, mon neng dinna' alako ka Jakarta, Mi'. Papamu, na', papamu ini. Sè ngoca' papa, ta' ngoca' pa'. Otabâ ngoca' papimu, na', papimu. Kor jhâ' bâlik, pipamu, na', pipamu ini. Berarti empèyan tarètan paralon mon ngoca' nga' ghânèka. Masih la loka tang dhing-jandhingan. Ma' peddhis, la. Èberri' jhâi rèya. Para hadir, para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, kabâlâ ka ana', "Asyhadu an la ilaha illallah." Nak, tidak ada Tuhan yang pantas kau sembah dalam kehidupan ini, Nak. La ma'buda bihaqqin fil wujudi illallah. Dialah zat, Nak, yang mencipta kamu, dialah zat yang menghidupkan kamu. Allah, Nak, Allah. Allah malolo kabâlâ ka ana' jiyâ. Akhèrra ana' jiyâ sè la bâk rajâ, bâk ngartè, sèttong sa'at ana' jiyâ atanya ka eppa'na, "Pa', sèra Allah nèka, Pa'?" Ah, molaè bâk rajâ la. Jawab, empèyan rèng towana. "Ah, ya Allah, Cong." Teppa' ka sè ghendheng eppa'na. "Bângki sèra, Pa'?" "Allah, ko'." Kabâlâ, siapa Allah? Ghâghâ, mestèna empèyan asokkor. Mon dhi' ana' sèttong sa'at pas atanya, "Pasèra Allah, Pa'?" Luar biasa ana'. Jarang orèng sè atanya dâ' iyâ. Mestèna empèyan jembhâr. "Ya Allah, ko', Cong." "Allah, ya Allah." Iyâ, ta' bânnya' atanya, jâ', mon ana'. Yang-sèyang entar polè. "Ghi, Pa', enga' sèra Allah rèya?" Ah, tanya polè. Eppa'na ta' ajâwâb, lè pertama la ta' ajâwâb. Sè nomer duwâ' ta' ajâwâb, aromasa malo. Sambi ter-ketteran tanangnga. Iyâ. Soghâ Allah rè, Cong, soghâ. Oh, matao orèng. Terakhir sè la para' tèdung, rip-maghrib, entar polè. Ana' entar polè, sambi ghu'-negghu' jhângghuna eppa'na. "Pa', pernah tatemmo empèyan bân Allah, Pa'?" Bingung, Pa'. Ngoca' tatemmo dâ' remma rè, ko'. Ngoca' ta' tatemmo masih pas ta' parcajâ tang ana' ka engko'. Mon la bâdâ ana' atanya nga' rèya, empèyan ta' tao ajâwâb, ngèndhing empèyan ka para ulama-ulamana Allah. Entar empèyan ka madrasah-madrasah, entar empèyan ka kèyaè, katakan, "Kèyaè, ana' abdhina ampon amolaè atanya pasèra Allah, Kèyaè. Abdhina ta' onèng sè ajâwâbhâ. Abdhina ètanya'aghi enga' pasèra Allah, abdhina todus, Kè. Abdhina pas nyaot, soghâ, Kè, soghâ Allah rèya. Moghâ-moghâ ta' sala abdhina, Kèyaè." Pas terakhir ghulâ ètanya'aghi, "Pernah tatemmo bân Allah, bân?" Pas ghulâ ta' onèng ajâwâb, ngoso' ka ana', "Tèdung, tèdung, tangkèl colo'na ko' bhendhung tèdungan malolo." Arè rèng ghendheng biyasa sè nga' rè. Kèbâ pas ka dâ'emma, ya, Madrasah Diniyah Takmiliyah Awaliyah. Bânnya' tad-ustad sè ajâwâb neng dinna' rè, Pa'. Bâdâ apa? Èpasakola ka'dinto. Bâri' nya'-tanya'an pasèra Allah. Abdhina tanya'aghi pasèra Allah. Ghulâ ta' onèng sè ajâwâb. Mangkèn èsabâ' kanto, Bu, jâwâbaghi, Ustad. Cè' ghâdhâ, masih bâk rèpot kèya, rè. Dhuli pinda mon padâ ghendheng ka ta' tao sakalè. Ah, ma' bâk berrâ', rè. Maso' ka dinna' rèya, madrasah diniyah nèka Takmiliyah rèya, pas jâwâb bân tad-ustad. Allah rè nama dari sebuah zat, na'. Allah ini adalah lafzul jalalah, tapi ini zat, na'. Al-Khaliq yang menciptakan aku dengan kamu, na'. Sè mabâdâ kabbhi è dhunnya rè, na', ya Allah rèya, na'. Enga' pasèra Allah, Ustad? Langsung èjâwâb bân madrasah diniyah rèya. Allah rèya, enga' pasèra? "Laisa kamitslihi syai'un." Allah tidak menyerupai sesuatu, na'. Allah ta' padâ bân ko', Allah ta' padâ bân bâ'na, kabbhi tadâ' sè padâ bân Allah. Pernah tatemmo sampèyan kèya bân Allah? Jhâ' ketemu tidak, tapi bukti adanya Allah itu ada. Ya, Na'. Ngabâs ka engko' bân. Ako arè bâdâ bân jâ'? Èngghi bâdâ, ghi. Mon ko' pas ngoca' ako arè tadâ', parcajâ enjâ', bân? Ghi ta' parcajâ, ghi. Sè bhârâng bâdâ kabâlâ tadâ'. Lah, ini namanya wajib akli. Dhâddhi, mon pas èkabâlâ tadâ', bhârâng bâdâ, mustahil akli ini. Akal tidak menerima. Sè bhârâng bâdâ kabâlâ tadâ'. Lah, ko' atanya'a ka bâ'na. Bhumè rè bâdâ apa enjâ'? Èngghi bâdâ. Laotan rè bâdâ apa tadâ'? Bâdâ. Mon ko' pas ngoca' tadâ' sè mabâdâ, yakin jâ' bân? Ghi lècèk. Ta' mungkin bâdâ dhibi'. Lè jârèya, Na', sè adhâddhi langngè' bân tasè' kabbhi sè bâdâ rè Allah, Na'. Pasèra Allah kè? Dialah yang punya sifat wujud. Dialah yang punya sifat baqa. Dialah yang punya sifat mukhalafatul hawadits. 20 yang harus pahami, Na'. Agar kamu paham siapa itu Allah. Takerjhât, ana'. Ghuh, arèya teppa' tang ustad, yâ. Bâri' eppa' ro ta' patè tao, jâ'. Nangkèla ka engko' bâri' rowa. Dâ' iyâ, ra andi' ustad, no, malè andi' ustad ongghu, dâ' iyâ. Ajhâri, bah, ana' jiyâ. Wujud itu apa? Qidam itu apa? Mukhalafatul hawadits itu apa? Gitu loh. Lah, yang terkadang ini sekarang tidak ada ini. Pelajaran-pelajaran ini hilang, diganti dengan pelajaran-pelajaran gumba' kecerdasan pikiran. Iyâ, jârèya anyanyi gumba'. Kalau dulu, Pak, è ghâr-langghâr è madrasah-madrasah, ya Allah, lengkap dengan nazomannya itu. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatul lil hawadisi. Konana mangkèn èlang. Aghântè lagu-lagu, "Haredang, haredang, haredang. Panas, panas, panas." Arèya sè pas bâdâ virus dhâddhi arèya. Mangkana, Kèyaè, ghulâ cè' sennengnga nèka tetep eksis di diniyahnya, Yai. Tetep. Kalian yang bisa mempertahankan ilmu-ilmu agama yang sudah jarang ditemukan di beberapa lembaga-lembaga lain di luar. Kèna bhunten? Moralitas akhlak dijaga. Mangkana mon mondhuk ana' ka pesantren, ka madrasah, hènga', Na', nyarè barokah, Na'. Dâ' iyâ. Jhâ' alabânan ka ghuru, Na'. Jhâ' lang-cangkolang ka ustadz, Na'. Dâ' iyâ, Pak. Peringatèn ka ana' jârèya. Jhâ' ngèco'an è pesantren, Na'. È sabâ' dimma tang mowa rè mon ngèco' bân pesantren, Na'. Tolana pesantren rè rajâ. Jhârum sè èkèco', jhârân molèna, Pak, Na'. Hènga', tè-ngatè, bân. Jhâ' ngèco'an. Ini doktrin orang-orang tua masa lalu. Dhâddhi santrè tako' neng madrasah, sè alabân ka ghuru tako'. Kenapa? Keberkahan ilmu yang dicari. Bânnè cerdassa otak. Mangkana ghulâ dhimèn, è compo' ghulâ nèka è adâ'na masjid, bânnya' kan paona, bânnya' kan rambutna. È santrè binè' rè pao malolo rambutan. Di masa lalu, masa almarhum Mbah ghulâ nèka, taghâr sa'-massa' èbungka pao, rambutan ra-mèra èbungka, menggoda èstona. Tapè sèttongnga tadâ' sè èlang, Pak. Kenapa? Kejujuran santri di masa lalu itu bisa dinomorsatukan, Pak. Ghâgghâr pao èbâcco bân santrè, subuh dâpa' ka kèyaèna, bâdâ pao ghâgghâr, Kèyaè. Yâ, mon konana. Mangkèn ghulâ sè dhâddhi kèyaè. 5 taon ghulâ ta' molong pao sakalè mangkèn, Pak. Huh, la korang ajhâr ongghu sè dhâddhi. Rombongan naik ke atas pao. Bânnè rèng sorang. Rombongan. Berjamaah mon satèya. Bâh, nyambi bujâ, Pak. Iyâ, ghemmet bân bâng-ghembâng adâ' sakalè. Jhâ' tageppok bân ghulâ dâ' tako'en satrè. Bâ, maè karojhâk, Cong. Saè, ghi. Saè. Bâh, colo'na saè bân kongko'. La ngèco' ghi ngoca' saè bân colo' ghi. Mon ghi' konana kèyaè, Pak. Naik ka langghâr, naik ka masjid, rebbhu'ân mateppa' tètè'na kèyaè. Kenapa orientasinya barokah? Kalau orientasinya itu cerdas, apa hubungannya mateppa' sandal bân kecerdasan? Ndak ada. Tapi kalau barokah yang dicari benar adanya, maghâmpang kèyaè pola molè ka masyarakat, èpaghâmpang rajhekkè bân ibadana bân Ghustè Allah. Itu dulu. Duh, mangkèn, Pak. Sandal ghulâ nèka. Nèka bân lagghu ghulâ mon è bengko, segghut bâdâ è adâ'na pondhuk lakè'. Kan berarti ènjhâm bân santrè lemma lo. Ghu ma' dâ' iyâ satèya na'-kana'. Dhâddhi makè sandal kèyaè mon ta' èpateppa' bisa ènjhâm kèya bân na'-kana'. Jhâ' salèntarè mangghulâ, sapa ngènjhâm tang sandal? Sapa? Jhâ' dâ' sè nyaot. Korang prèksa kèya. Apa? Masa' jhâlân dhibi' tang sandal ka pondhuk rè, Cong? Ma' masetres ka kèyaè, dâ'. Ghulâ sè pamit ka kantor ri'-bâri'. Ènto' ka Madhurâna marè. Hènga' jhâ' jhâlânan. Hènga' tang santrè kabbhi rèya. Jhâ' molè. Selalu berdoa, baca Yasin untuk keselamatan guru, dan saya juga mendoakan kamu. Èngghi, kèyaè. Mangkana ghulâ toron, pas bâdâ sè mateppa' sandal. Sapa mateppa' sandal? 7 taon ko' dhâddhi kèyaè, dâ' sè mateppa'an tang sandal. Pas bâdâ sè nangès. Abdhina, Kèyaè, dâri dimma bâ'na? Dâri Pecaron, Bungatan, Situbanda, Kèyaè. Tèmorra Pasir Putih abdhina. Oh, bagus. Berapa tahun mondhuk? 4 bulân. Ma' nèng 4 bulân, Cong? Anyar, bân. Èngghi. Tegghu' bân ghulâ cèthagghâ. Bagus, Cong. Bân ghi' anyar la mateppa'an sandal kèyaèna. Bagus. Berarti barokah yang kamu cari. Toron ghulâ. Abâ, ma' beccah tang sandal, Cong, ko'. Èngghi, ngampong kadhi sakejjhâ' ghi' buru kèya. Tegghu' bân ghulâ cèthagghâ. La, la, ta' bagus kèya bân la. Arèya sè matèpè tang sandal bân lagghu berarti. Huh, la korang ajhâr ongghu bân. Arèya satèya, rè. Dâ' sè ghenna. Songgu ghâmpang ngajhârin, yâ. Takmiliyah awaliyah rèya. Ini kan bagian Al-Qur'an, ngghi, ngghi, ngghi. Takmiliyah awaliyah, bagaimana cara-cara membaca Al-Qur'an, bagaimana cara-cara membaca kitab dan memahami agama. Repot dhâddhi kèyaè, Pak. La jhâ' atanya parjuwanganna kèyaè. Adâ' sampèyan, mon atanya parjuwanganna kèyaè, dâ' pa-napana sampèyan. Enten jujur, Pak. Kèyaè rè dâri tanana pon dikorbankan. Bâ'-jubâ' nga' Nurul Jadid Sokaraja 26 hektar, ètamennin masjid, ètamennin madrasah, ètamennin langghâr, dâ' tadâ' bân jârèya tanana kèyaè. Kalau orientasinya kèyaè bisnis, per hektar berapa miliar, bro? Kan jhân ghulâ la ta' men jhâ' tanya'aghi parjuwanganna la, misalnya. Ghân tanana jhâ' la ghâghâ. Coba sampèyan andi' tana 26 hektar. Kèra-kèra andi' cita-cita majâgâ pesantren, coba pèkkèr. Palèng ètamennè bhâko bân sampèyan. Cècèt rombu pèkkèrra neng è dhunnya. Enten jujur. Ma' dhiyâ aghâbây pesantren, 2 meter ghâbây jhâlân ka madrasah, 3 meter kaangghuy pelebaran jalan kaangghuy kepentingan umum. Arèya dhâng-kadhâng 3 taon parkarana kalèbunna, Pak. Arèya mon kèyaè, iyâ, tana rè ghâbây madrasah. Kalau orientasinya bukan akhirat, untuk apa ghâbây madrasah? Arèya bârâmpa lokè' rè ghâdhâna. Tidak lagi waktunya, Kiai. Molaè ghu-lagghu ngimami subuh jhâ' la jâgâ'ân santrè. Morok kètab, kalowar undangan, maso' pesantren, morok polè, bân arè dâ'-tadâ' bân santrè. Mangkana jhâ' la-nyala ka kiyaè. Dhâng-kadhâng adzantuhu Pangèran sè duka. Jhâ' la kiyaè ta' mènta bâjârân pa-apa. Morok santrè tèghâriyâ sakè'a. Dhâng-kadhâng ghi' èca'-koca'è, èfitna sacem-macem. Lèrè sè bahaya. Ghulâ bân arè, ghu mèkkèrè santrè, Pak. Wallah, ghulâ andi' tegghâl, tapè tegghâl ghulâ ghemmet dâ' sakalè. Èkèco' orèng nyèyor pettè dâ' sakalè. Arapa? Ta' èpolong can bân ghulâ. Arè bângkè ta' èpolong. Jhâ' ghulâ ta' andi' orèng sè kaangghuy ajâgâ tegghâl. Tapè Pangèran adil, Pak. Makè ghulâ pon ta' andi' wâ'-buwâ'ân, èpolong orèng kala' kabbhi. Tapè ghulâ bân arè, Pak, ollè berkat kèya. Rambutan, jeruk, anggur bân arè, tadâ'-tadâ', milon, samangka, wallah, ya, èghântè'è bân Pangèran. Arapa? Karna abâ' mèkkèr masyarakat kaangghuy tao ajhârân aghâmana Allah. Mangkana ta' osa ko'-tako' sè ta' ngakana, mestè ngakan. Sarat malarat sampèyan mestè ngakan. Palèng jhubâ' mola ta' andi' rejhekkè namoy bân arè ka tatangghâ. Ko'-roko'an la bân arè. Kèng ètoraèn ghi' rejhekkè. Arè ma' bân arè ka bârâ' ka tèmor. Para hadir, ngajhâri Qur'an ta' ghâmpang. "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu." Sebaik-baik kalian adalah orang yang belajar Al-Qur'an. Arapa ma' wajib? Sebab sholat itu ada Fatihah. Fatihah itu Al-Qur'an. Bitajwid wat tartil. Mateppa' ayat Qur'an rèya, Pak, rèpot. Mon ta' parcajâ, sampèyan morok ana'na dhibi', coba. Jhâ' bâgi ka kèyaè langsung, morok dhibi', coba. Dâ' remma sè terro maca Al-Qur'an, sè taowa. Bânnè langsung, "Alhamdulillahirabbil alamin." Bânnè dâ' iyâ, Pak. Mengenalkan huruf hijaiyah kadâ'. 28. Mon tegak lurus nga' engkattong rè alif, na'. Satu titik di bawah lafadznya itu ba, na'. Kalau dua titik itu ta. Makennal jârèya bhâi, adhu, ta' marè lèma arè, Pak. Iyâ, sè tao, lagghu' lang-tèlang polè, ro, la. Tidak lagi makhraj cara melafadzkan huruf. Sa, na', sa, mon ghi' kènè', ca'. Sa, ca'. Ghighirин, mon ta' molè jhâ' ngoca' angkor. Ta' bâli polè, ro. Ta' èghighirин sala malolo. Sot, na', sot, cot. Sot, cot. To', tot. Baca apa? Cotot. È dimma bâdâ Qur'an cotot? Nangès kèyaè lem-malem ka masjid. Adu'aaghi kèyaè, adu'aaghi santrè kèyaè lem-malem. "Ya Allah, pateppa'aghi colo'na santrè bhâdhân kaulâ, ya Allah. Eccot malolo colo'na bân arè, ya Allah." Sampè' subuh ta' tèdung kèyaè. Ra'-para' subuh du katondu kèyaè. Haram, ya. Aghâbây kopi dhibi' kèyaè, ta' tèdung kèyaè, mempertahankan waktu mustajabah. Tembus subuh ta' sarè. Mangkana kopi marè ghâbây, dâteng sè ngoca' eccot. Bâ ma' ta' tèdung, Cong, ta' ngèdhâ abdhina kèyaè. Masya Allah, nyambhung bân kangko'. Ko' jârèya duwâghi bâ'na, dâ' na', ènom tang kopi sakonè', dâr cerdasa. Èpaghemmet kopina kèyaè dâ'. Ya Allah, ma' èabi', Cong, malè cerdas ka'dinto kèyaè. Colo'na ma' cerdas, bâ. Engko' mèlo sa'ar malolo mon arèna. Kalagghun ètes polè, sot. Cot. Adun. Ngabi' sagellas bân cot malolo, Cong. Sot, cot. Mangkana ollè 4 taon, bâdâ neng è dinna' Miftahul Ulum, sala pas èsoro ngimami pas gogo. Allahu Akbar. Nangès rèng towana, Pak. "Ya Allah, Na', ma' la tao bâ'na atakbir. Wallahi, ko' nyabâ' ka Madrasah Miftahul Ulum bân ghi' ta' tao pa-apa." Nyapcap aèng matana rèng towa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Senneng ta' senneng? Senneng ta' senneng? Sè palèng pelengngen, mon pas andi' manto ta' tao ngimami. Ebhu' pas andi' lakè, Pak, ta' tao takbir, pelengngen, Pak. Imami, Mas? Iyâ, Lè'. Èduding sè binè'. Paloros, Lè', paloros. Ghi' bhuru ngimami la ding-noding. Paloros. Can sè binè', loros bân sapa yâ, adâ' orèng sakalè budi. Ma' sial ko' berjamaah bân bâ'na, Lè'. Abâssaghi kadâ' è budi. Mangkana sala takbir, sè lakè', Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Can sè binè', "Ya Allah, masih teppa' ka rèng Jepang tang lakè' rè masih." Jhâ' bâdâddhi imam, ta' patè teppa' ngajhi. Coba lihat di kitab Ihya Ulumuddin, paling tidak di Bidayatul Hidayah. Syarat menjadi imam itu kan ada empat. Satu, aqra. Orang yang paling bagus bacaannya, jadikan imam. Nèka menurut Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah, Imam Abu Hamid bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, aqra ditempatkan di posisi pertama. Dhâddhi sè bhâghus bâcana, bit tajwid wat tartil. Ada nada panjang pendeknya ayat, fasih, ra, za, shin, qaf, shad, dha, jelas. Kalau al-mukhil bil makna ra, ra teppa' ka ghin. Jhâ' endâ' dhâddhi imam, nyamanan dhâddhi makmum. Ar-Rahmanir Rahim. Ghâliyâ' makmum ngèdingngaghi. Iris durus maca ayat, "Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Can makmum ancor, Cong. Bânnè amin, ancor, ancor mangkana. Mangkana pamaso' ka madrasana. Moghâ-moghâ ana' ghulâ bân biyân dhâddhi ana' sè soleh-solehah, ghi. Dâremma carana mon ngembhân ana' pabânnya' maca sholawat, yu. Paling tidak baca sholawat, ya, nariyah lah, atau baca sholawat tibbul qulub, ta, sè penting pasenneng maca. Ya, mon ngembhân ana', "Allahumma sholli," dâ' iyâ rowa. "Ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim." Bisa sampean mengikuti itu iramanya dengan saya baca itu, bisa enggak? Naik. Naik, naik. Baru sekarang saya punya pemukul hadrah ini ndak berani. Ini kan penerbang semua ini. Terbang, terbang, bânnè penerbangan. Ayo, Jang, ayo, Jang, naik, Jang, ayo, naik, Jang. Ayo, ayo, Jang, naik, Jang. Saya hadinya sampean, itu lagunya kayak tadi, "Allahumma sholli." Ayo, tabu yuk, kabbhi naik, naik. Bâlâ bâri' ngakan, molaè ghellâ' naik. Ah, ma' pas ta' endâ' naik sadhâjâ, ayo. Nah, sana terus semuanya, semuanya pakai, semuanya pakai, yuk. Termasuk rowa kabbhi. Kaadâ'ân ta' bisa. Pateppa', mic aja pateppa' kabbhi. Ayo. Molaè ghellâ' rè ta' carèta'an malolo, dina ma'an. Lagu-lagunya kayak tadi itu kan bisa, ya, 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 boleh. Kala' kabbhi la, tabu kabbhi rè. Ayo, kodhu bisa, mon bâ'na ta' bisa, engko' pastè nabuwâ bâ'na bhâi sè pidato neng dinna', mara. Ayo, tuli. Kayak tadi itu, ya, tes polè kok, Cong. Ya, bân orèng rèya, ya. Saya tes dulu, nanti yang kedua kamu juga langsung tabu, ya. Coba, Bu, asareng, Bu. Allahumma sholli, sareng. Ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulub. Sareng. Wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi. Terus, ya, dua kali. Sareng. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi. Terus, terus, tiga kali. Terus. Ngèrèng, sareng. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Bagus ini ternyata, Pak. Sepanjang ghulâ apidato ke mana-mana kemarin, saya suruh ikuti, yang lebih cepat paham, ya hadrah di sini. Namanya hadrah apa ini? Hah? Nurin Nabawi. Saya kemarin ke Pontianak. Ada orang Pontianak yang bilang, "Kiai, kalau bisa bawa hadrahnya Kiai." Hak ghulâ ta' nyambi hadrah ghulâ. Tapi mana yang terbaik itu saya bawa. Seluruhnya 24 orang saya tanggung tiket pesawatnya ke Pontianak itu kemarin. Moga-moga bhâreng ko' bâli bilâ, Jong. Ya. Ke mana-mana dakwah dengan saya, ya. Nyaman. Coba sekali lagi, ngami salah, marèn tabun. Sekali lagi, ayo. Ayo, abhâreng polè. Nèka du'a dan nèka tibbul qulub. Moga-moga kaulâ bân panjhennengngan kabbhi selamet dari virus corona, selamet dari angin puting beliung, selamet dari berbagai macam bencana, gempa tektonik, atau juga termasuk napa, leddu'en gunong nèka kabbhi. Moga-moga pasalamet, ghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Ayo, sareng. Allahumma shalli, sareng, ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sareng. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sampeyan satu hari, dua hari ini lihat di YouTube. Nanti di YouTube ini akan keluar ceramah Kak Abdul Malik Sanusi, tepatnya di mana? Kertagena Laok, Kadur, Pamekasan. Pidato saya mesti Anda masuk di YouTube juga. Hadrah mana ini? Ah, dâgghi' jiyâ bâdâ dâgghi'. Nih, yang nyuting ini akan memasukkan juga nanti. Moga-moga ghârus, na', ya. Ghârus, amin ya rabbal. Nah, mon la ghârus dâgghi' obâ, pabi kalambhi rè seragam dâ' iyâ pateppa'. Moga-moga rajâ manfaat, èngghi. Udah, Nak, gitu aja penampilan saya malam ini. Moga-moga rajâ manfaat. Bapak, Ibu, jangan pulang. Kenapa? Karena setelah ini akan ada penobatan santri terbaik dan juga para bintang pelajar, bintang pelajar. Ngghi? Pas kaulâ nyo'on pamit karena mangkèn langsung kaulâ molè ka Jhâbâ. Moga-moga salamet, Bu, ngghi. Bersama doa panjhennengngan sadhâjâ, moga-moga èparèngana salamet, èngghi. Dâgghi' du'a, Yai. Ah, molè bâ' orèng dâgghi'. Iyâ, tèghâl ajunan pon dâgghi' du'a. Toto. Mon kaulâ pana du'a nè, molè ghellâ' anyanyi nèka du'a. Hah? Langsung du'a. Ngèrèng du'a ghi, tapè jhâ' molè dâgghi' marè du'a langsung nèka. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Sayyidil awwalina wal akhirin, wa sallim wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam, fahayyina rabbana bis salam. Ya Allah, selamatkan semua yang hadir malam ini, ya Allah. Selamatkanlah ekonomi mereka. Tanèna moghâ-moghâ manfaat barokah. Dhâghângnga moghâ-moghâ èparèngana manfaat barokah. Ana' poto kaulâ bân pèyan kabbhi moghâ-moghâ èlmona manfaat barokah. Sadhâjâ keluarga moghâ-moghâ èparèngana barokah. Ya alima ma fis sudur, wahai Zat yang Maha Mengetahui segalanya, sesungguhnya yang hadir malam ini, ya Allah, tidak sedikit mereka yang punya kesusahan, bâdâ sè sompek urusan ekonomi, bâdâ sè sompek urusan otang piutang yang tidak kunjung lunas, bâdâ sè sompek urusan penyakit yang tidak kunjung sembuh, ya Allah. Bâdâ sè sompek urusan ana' sè mellèr alabân ka rèng towa. Bâdâ sè sompek urusan keinginan ka Mekka yang tidak terkabul-kabul. Malam ini kami memohon, ya Allah, dengan kuasa-Mu dan syafaat Rasulullah, moghâ-moghâ sè sompek èpajembhâr bân Allah. Sè sakè' moghâ-moghâ èpabârâs, sè terro dâpa' Mekka Madinah moghâ-moghâ kabul hajat. Allahumma ja'alna wa auladana wa dzurriyyatina wa talamizana min ahlil ilmi wat tuqa wal huda wa ahlal khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wad dhair. Rabbi zidna ilma wa razaqna fahma waj'alna min ibadikas shalihin. Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa imanik. Allahumma akhir kalamana biqauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya Allah, akhiri perkataan kehidupan kami, ya Allah, dengan ucapan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Meyakini bahwa Allah adalah Tuhan kami, Nabi Muhammad adalah Nabi dan Rasul kami, dan kami selalu berkata mempertahankan, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Bi hurmatil Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Saka'ènto bisaos, korang lebbi nyo'on sapora. Hadanallahu wa iyyakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.